Kagak jadi-jadi nungguin duit. Ini bini saya pelit banget. Enak aja pelit, kamu yang pelit suka. Eh, pelit-pelit borok sikut lu. Eh, slow motion. Eh, slow motion. Ah, kagak kena. Gua hantam. Iya. Ah. Abah, abah, eh, abah, abah. Jatuhnya, Bah. Ya, ya. Pilih, Bah, pilih. Kalau slow motion jatuhnya 3 kali, Bah. Ya, jig, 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 jig. Ya, lu sih gua sesakitnya sama lu. Minggir, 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 minggir. Eh, minggir, minggir, minggir. Urusan cewek beda. Tuh kan. Ini tuh kalau ada cewek lalatnya datang ya. Ini gua mohon maaf sebetulnya. Soalnya Wan, gimana ya? Lu mesti ingat lu. Ini grupnya grup mana? Gua punya komitmen. Komitnya, komit dulu nih. Diam dulu, gua punya komitmen. Kalau sampai ninggalin tim lo, gigi gua keluar juga kayak gini. Gimana enaknya? Ya, maaf ya. Kok kamu gitu Gua latihan sih? dulu. Gitu Kemarin gimana? ngajakin jalan. Ah, Sekarang gimana? nggak mau. Ah, gimana? Ah, gimana? Ya jangan dulu, jangan sekarang dong. Aja deh. Ah, jangan ah. Eh, jangan, jangan. Ah, nggak boleh, nggak boleh. Ah, Oh, lu sana. lu sana gimana? Nggak bisa. Yaudah, yaudah. Eh, ah, kesempatan lu. Minggir, Besok minggir, lagi, besok lagi. Minggir, minggir. Nggak bisa, nggak bisa. Nggak bisa. Mending lu sama gue. Nggak mau. Eh, kenapa? Maunya sama Mas Wawan. Eh, nggak bisa. Eh, lu jangan gitu dong. Biasanya kalau orang wajahnya putih cocok sama orang yang gundul. Nggak bisa. Nggak usah pacaran lu. Urusan gue. Urusan gue. Ini anak saudara gue. Eh, paling cakep siapa? Paling cakep siapa di Ya sini? gue dong. Eh, nggak bisa. Lu jangan melatih Ah, ribut mulu lu. Tapi ceweknya lu. Wah. Tuh kan. Gua udah kagak pacaran tuh malah ribut melulu. Ini kayaknya ceweknya penampakannya belum apa udah hilang. Lu belum pernah sahur disiram air kan? Lagi ya, lagi ya. Wah, makanya jangan berantem, Mas. Jalan lu. Jangan pacaran, jangan pacaran. Iya. Mau nyari saya nggak? Mau nyari saya nggak? Ya nyari siapa? Mau nyari saya nggak? Eh, ngomong yang jelas. Eh, ngomongnya yang jelas. Ah, yang ngomong. Gimana sih? Mesti ada usaha. Jadi kamu bisanya apa? Jadi kan nanti kalau suami saya pinjemin duit, kamu mesti kerja ngapain gitu? Kamu bisanya apa? Ya, saya emang nggak bisa apa-apa. Pengalaman kerjanya apa Iya. yang bisa? Iya, kamu pernah ngapain gitu? Ya nggak bisa, saya aja sekolahnya dikit. Kan sekolah dikit sih. Saya cuma tamatan STM. Bagus dong, berarti bisa ngutak-ngatik mesin, bener-benerin TV. Bukan, STM kan sekolah TK Muslimat. Jadi cuma sampai lulus TK doang, Masya Iya, Allah, kesian makanya saya amat, nyopet. pantas kamu nyopet ya. Iya. Makanya keluarga tidak mampu kan kamu ya? Saya nggak mampu. Minjem duit deh. Mendingan ini bikin surat ke RT aja, keterangan Tidak orang mampu. susah. Kamu. Jangan, paling nggak kamu bisa ngepel dong. Saya bisa nyikat, saya bisa. Nyikat, nggak iya, apa-apa. Bener, Nanti saya bagus bantuin nyikat boleh. keren tuh. Mana tuh orangnya? Apa cari-cari nggak ketemu? Sekarang main ke sini. Lu jadi sparring partner gua berantem sama gua lo. Maju lu berantem sama gua. Abah jangan, Abah atuh jangan. Ini tuh udah bongkok begini mau ngelawan dia yang tegak. Eh, jangan ngeremehin orang bengkok lo. Eh, sedotan yang bengkok itu yang mahal. Makanya gua juga hebat berarti. Sini lu, gua tonjok ya. Wah, kakek durhaka sama saya ntar. Eh, lu yang mukul gua durhaka, makanya lu kalau gua pukul jangan balas. Emang kenapa? Bilang aja pulsa lu habis. Eh, Jadi lu nggak bisa balas. Abah tuh kalau Eh, dia nanti SMS. dipukul masuk rumah sakit tambah Jangan lagi dari emosi, 2 kok juta nggak orang boleh mau pinjam emosi. duit. Gua nggak terima, gua dulunya preman. Sumpah dah demi Allah gua preman. Ya, tapi ini kan kasihan, udah susah. Ya butuh duit. Butuh duit. Butuh duit masih buku-bukulin. Ya nggak apa-apa, tungguin suami saya dulu ya. Suami saya teh masa nggak datang-datang lagi. Oh, Suami pokoknya ibu. nanti minjem duit kan? Saya minjem duit deh. Iya, mesti pakai. Eh, tapi boleh juga jadi sparring partner ya, Mbak ya? Nah, berantem dulu sama gua. Ntar gua kasih duit. Kasih sparring partner hitung-hitung latihan. Iya, bener. Jadiin ini sirsak tuh yang digantungkan. Itu Mas Sansa, kata Sansa. lu. Iya, Mas Sansa. Sirsak lu. Ah. Pak, Neng. Abang mau speaking sama Neng? Speaking. Apaan tuh speaking? I need you help. Hah, I need you help. Ah. Naon ieu teh ngomong naon teu ngarti Neng mah. Saya butuh bantuan Neng. Apaan? Si Mamang itu fatal, dia pinjam duit. Kalau enggak, bahaya. Istrinya meninggal. Marji, Saudara kamu. Saudara kamu. Ih, demi Allah nagih Kenapa lu? Lu kenal lu sama dia? kayak kenal. Masa kenal? Emang lu pernah ikut model? Kenal gue? Maksudnya apa? Orang yang Model? kenal sama gue itu orang yang itu finalis model angkatan Gunawan. Eh abang, busekel gini mah nggak mungkin jadi model, busekel. Eh, waktu Waktu ikut lomba model yang lain pada gaya-gaya nggak menang, abang baru daftar nyalain foto juara. Juara apa? Malah Juara terjelek. Emang lu kenal? Kayak kenal deh. Eh, lo jangan ngaku-ngaku ya. Wajar orang kenal, orang ganteng banyak yang kenal di mana-mana. Namanya Najis kan? Narji kok Narjis. Ya Narji, Pak Narji. Ini mantu gue, Narji namanya. Dia ini pamannya Tupai. Abah, Masa jangan nggak kenal begitu. saya? Saya nggak pernah kenal sama orang seperti kamu. Ya udah Wah, kalau nih, Bang, ini teh mau pinjam duit sama Abang. Iya, Saya mau bantuin dia, ibunya sakit di rumah sakit butuh 2 juta. Minjemin deh, Bang. Kasihan, Pinjemin. Bang. Eh, sebelum kita menolong orang, tolong dulu saudara kita sendiri. Pergi lo, Pak, pinjemin. pergi sebelum gua gigit. Kan Narji kalau nanti dia nggak ditolong dia nyopet lagi. Nyopet Iya, orang dia lagi. sampai nyopet mau nolongin ibunya. Apa-apa, paling nyopet digebukin mati, bukan urusan kita. Ya, Ren, lu tolongin dia aja nih, mendingan tolongin dia. Daripada ngasih si orang tua tuh, kagak jelas lu ngasih-ngasih. Ya udah kalau nggak ditolong, Tolong, dia unang, diantar dia unang. iya kemana nih? Ya terus. Taruh di pasar lagi biar nyopet lagi. Ayo, ayo, ayo. Dari tempat lain Ada. Pokoknya Kasihan, itu tuh kasihan orang-orang lagi susah kok bukan ngapain nolongin orang tuh saudara kamu itu belum tentu siapa tahu bohong mukanya aja seneng-seneng istrinya sakit masa di sini habisin makanan. meskipun bohong dia saudara. Lebih baik mana? Eh di mana-mana nu bohong mah jangan ditolongin. Saya itu Sila yang usaha. Lu tolongin dia aja, tolongin dia tuh. Kasih duit dia. Kagak usah nolong-nolongin saudaranya dia nih. Ah, wah, Neng. Kan saya udah bilang, saya nggak mau dulu, saya mau konsentrasi ke grup. Ih, pede banget siapa lagi nyari situ. Eh, bukan nungguin gua. Ih, maaf ya. Oh, sialan kirain nungguin gua. Setan engkau berdusta. Nggak mau Lu jangan gitu dong. Ini cewek gua, lu jangan macem-macem lu. Beneran lu. Nggak boleh mukul-mukulan. Lu beneran nih. Ini Oh masa setan sama setan berantem sih? Oh, udah. Enggak ini. Ini kalau cowok ini masalah gue nih. Urusan gue. Eh, gua udah konsentrasi ke grup. Lu malah mau pacaran gimana sih? Hah? Panggil aku. Eh, iblis pergi. Ini loh Mas yang ganggu. Iblis pergi semuanya. Kamu dekat-dekat dia nanti kulitmu disobek. Huh, sudah tetanus. Eh, sini kamu. Kamu mau goda dia. Kok ada Kamu tahu siapa saya? Ayo. Ini yang goda, ini yang goda. Kamu, aku itu peliharaannya dia. Tahu kamu? Sini. Pak. Belum tutup, belum tutup. Apa? Menantang saya, Pak. Pak. Oh, Pak. Sini. Iya. Orangnya kecil tapi kok sangar yo. Kok setan itu bahasa. Pak, minum, Pak, minum. Setannya galak banget ya. Minum ya. Ini bukan setan, itu orangnya lagi ngamuk ini. Ingat semuanya. Iya. Pak. Iya. Ah, gua harus latihan silat nih. Set. Set. Et, orang yang datang gua sodok. Cetok kayaknya. Hah, pokoknya siapa aja yang datang, gua lawan, gua nggak bakalan takut. Hat. Waduh. Waduh. Siapa yang lewat itu? Orang lagi latihan silat. Gua mama siapa juga gua nggak takut. Maju sini, maju. Set. Ada orang masuk, gua sekat. Wah, ini banyak serangan-serangan gaib. Ini nggak mau ngasih. Abah, Eh, maju lu. Eh, berani jadi dari belakang. Ayo, dari belakang gua sodok lu. pagi-pagi kawin sama pot. Eh, orang gua lagi latihan silat Neng, nih. pokoknya sini uang Ih, abang itu. enggak, enak Abang aja. buat nolongin mamang abang. Ente, moal arek dibikeun. Emang Neng ngidam moal-moal. Kok moal tuh enggak? Ah, kamu mah. Moal teh enggak. Iya. Udah nih, kenapa lagi lu? Pokoknya saya nggak mau ngasih duit sama omnya dia tuh si Jajan itu. Eh? Enggak, enak aja. Maju lo. Eh. Berani. Set. Hah? Aduh. Ih, Kita siapa berantem. menincak? Tapi lu jangan main gigitan lagi kayak yang udah-udah ya. Tiap berantem main gigitan lu, gua kalah. Gigi lu gede. Pokoknya enggak, pokoknya ini mau dikasihin kamu. Gimana sih lo? Itu bibi lu mau mati kagak jadi-jadi nungguin duit. Ini bini saya pelit banget. Enak aja pelit, kamu yang pelit suka. Eh, pelit-pelit borok sikut lu. Eh, slow motion. Eh, slow motion. Kagak kena. Gua hantam. Iya. Abah. Jatuhnya, Bah. Ya. Pilih, pilih. Kalau slow motion jatuhnya 3 kali, Pak. Oh. Ya, jig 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 jig. Ya lu sih gua sakitnya sama lu. Kurang ajar lu. Abah jangan atuh Abah ngapain sih berantem-berantem ini Iya, udah mau kurang udah ajar nih. puasa. Lu kurang ukuran. Kurang ukuran. Apaan? Ah, pokoknya siapin duitnya mana. Pokoknya walaupun ini udah ada kagak bakalan saya kasih. Kalau Kenapa yang kesian. nyari? Moal ah, moal dan Neng yang ngatur uangnya, abang yang nyari emang itu udah tugasnya suami nyari. Masa orang mau mati kagak jadi? Neng mah percaya. Jangan kasih. Papa. Papa. Ini knalpot kenapa lagi? Papa. Anak emak. Anak emak. Lu kenal dia? Ayah, Dedi. Oh, Bapak. Bapak saya Berarti ngapain ini di ponakan sini? kita mah. Dedi tadi katanya Usman. Mak sakit. Iya, Iya, Mak, lagi sakit nyari kenapa duit. sih? Iya, Mas sakit kenapa? Ini katanya mau kawin lagi. Wah. Mau kawin lagi. Hah? Bapak mau minta duit? Oh, wawe jangan kawin deui masuk ngarang. Bilangnya minta buat istrinya yang sakit katanya. Bilang mana istrinya sakit, pakai aja bilang istrinya sakit. Is, Oh, udah tua juga. ikutan. Oh. Eh, Ya Bapak dengerin ya Pak. Kalau punya niat, aduh, Abang, Abang main udah, ribut, ini ribut. juga kamu kalau punya niat baik, jangan pakai usaha yang jelek. Ngapain tadi mesti ngambil-ngambil? Minta aja sama saya, pasti saya ganti. Kalau Lu taunya mau kawin lagi lu. Lu mau kawin lagi lu. Iya. Ajar lu. Lu jangan mau kawin lagi aja nih. Kawin lagi tadi ya, Abang. Ini. Udah aja. Kita jenguk ke rumah sakit ya. Udah pokoknya ayo kita ke rumah sakit aja. Rumah sakit ya. Saya yang bayarin. Dasar ponakan, kurang ajar. Abang, saya pergi dulu ya. Apa ikut? Ayo atuh cepetan. Ayo ke rumah sakit. Kita ikut deh, ikut kawin lagi yuk. Ah, Wendy mana ya? Ah, Wendy. Wah, budak juga nih orang. Mana? Udah Buruan, kabur. Kabur apa? Fajar. Enggak. Pokoknya gua mau dendam. Enggak enak masa gua digigit-gigit. Udah tinggal bawa ke apotek ayo rabies itu mah. ayo. Enggak, pokoknya gua nggak takut. Bahaya, Dede. Apa bahaya apaan? Itu. Kagak takut. Ya, Suruh bodoh. sini. Ah, nggak ikutan. Suruh sini. Mana? Lu mau berapa? Baby, sini semua. Ya! Ya!